Kaitor no belai belai khe no hambai ma ri ou. Tamni bagwi hingkhai Kaitor ano aswk khe hamjagwi tei twi dului ano naikolwi ano basiwi naharmani bagwi Kaitor no hambai. Tei ang sana muchungo ani testimony khai, ani sak hamya kainwi tongmani, kaisa hingkha khai swtimani gana wo tumor ha wngwi kotorma tei budul chaka, belai kheno dunugo abo tumor da saisi maya, haiphano ekdom kosto wo tongo, kolokma kotorma, ekdom kwrak pathor hai wngwi tongo swtimani gana wo. Tei ang belai kheno sak kosto wo tongmani, tekto bahai khe ye ang achugwi maya, bwchaui maya, achugwi mamui songwi maya, kosto. Hingkhe aboni bagwi ang soisuluk ya wngwi ang Kaitorni thani ang subu suri o, ang Jisuni mung bai ang o hamya no, o bemar no ang rwbu rwkhlai o. Tei tobo phano ang doctor o thangwi, surimani bisingo phano ang doctor o bo thangkha, thangwi ang naijagwi kha. Naijakmani pore hingkha khe ang doctor hingkhe Radha Rani bai naijago, hingkhe Radha Rani doctor ano sao, obo operation se khaina nangnai hinwi. Hingkhe ang swngkha, obo operation khaiyaui ang bithi bai simi hada hamno samani, bo ano bithi bai hamya, operation khaiya khe nwng khoti wngnai hinwi sao. Hingkhe bo ano bithi swi rohorkha, dunungma rok hamnani bagwi swi rohorkha. Haiphano ang o dunungma rok bithi rok ang pailiya, ang haino riksa kaui kabui simi phaikha nogo. Obo ani Apha Kaitor simi no ano hamri manai hinwi ang riksa o tongtwtwi no ang surimang phaikha, nogo hai kheno sok phaikha. Tei ang Jisuni kwsa bai ani hamya hamkha, o tumor tabuk kwrwi kha, bipringsa kitsa phano kwrwi kha, ang hamsukha, ang o tumor no Jisuni mung bai ang mechenwi mankha. Tei kaisa hingkha ani oro totara o tongmani bisingo budul tei korom wngwi kuphur rere hai tongo. Obo phatitwi phatitwi haibo wngo, ata tumkhai waising ching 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 wngo, yang ketala rok kaui gwdana ang yang amtwi amtwi khe bo khegwi maya. Hingkhe tei ang takhuk Arbindo no bo photo rok rohorkha, ani bisingni totra bisingni photo bui rohorkha, suri di hinwi ang koi o. Aphuru bo haiphano takhuk Arbindo no bo ang hambai ma rw o, bo ano phan, surinani phan rw o tei phurungo Jisuni bisingtwi khai, Kaitorni bisingtwi khai ang Jisuni mung bai o hamya totra no bo ang rwkhlai kha. Tei ang rwkhlai bo tongo, bemar no ang suri liya, ang damrok rwui se ang bono rwkhlai o. Tei ang tabuk twi thanda nungwi bani kunu problem kwrwi kha. Tei Kaitorni mung teibo kuchuk wngthuk, Kaitor lobjak mang tongthuk, Kaitorni mung kuchukni slai kuchuk mamang wngwi tongthuk hwnwi ang suri o, ang khakchango, ang Apha Kaitor bai ang homodino, ang daily no ang kok sai tongmankha, ang kok sai tongo. Belai kheno hambai Apha nono aswkno. Amen.